Hola, bienvenidos un día más a leer este magnífico cuento, así que acompáñenme y diviértanse demasiado. ¿Quién dijo que? Ilustrado por Daniel Howard, escrito por Catherine Smith, traducido por Gabriela García de la Torre. ¿Quién dijo que? Vamos de aventura a la selva a buscar animales salvajes. ¿Quién dijo eso? Aquí hay una pista. Tiene melena y garras largas y afiladas, dientes enormes y una atemorizadora quijada. ¿Qué será? Vamos a mirar. ¡Es el león! Escuche cómo hace el león. Escucha con atención. ¿Quién dijo eso? Aquí hay una pista. Es una criatura que se eleva hasta lo alto del cielo y con sus brillantes plumas se alza al vuelo. ¡Ay! Vamos a mirar quién es. Acompáñeme. ¿Una serpiente? No. Es un pájaro. Vamos a ver cómo hacen los pájaros. Ten cuidado cuando caminas por entre las hierbas altas. ¿Quién dijo esto? Aquí hay una pista. Esta criatura escamosa se desliza y se arrastra. Su lengua vibrante y me da escalofríos. Vamos a mirar quién es. ¡Oh! Es una serpiente. Escuche cómo hace la serpiente. ¿Hay alguien escondido en el manglar? ¿Quién dijo eso? Aquí hay una pista. Espera, es muy quieto y paciente con las fauces abiertas para capturar su almuerzo. Vamos a mirar quién es. ¡Oh! Es el cocodrilo. Escuchemos su sonido. Y colorín colorado, este hermoso cuento de hoy ha terminado. Recuerda leer en un lugar tranquilo con mucha luz. Escoge el cuento que más te gusta. Realiza los sonidos que aparecen en él. No olvides, disfruta la lectura convirtiéndote en el personaje favorito y disfruta de tu imaginación y creatividad. Así que te invito a que nos envíes una foto o un video en compañía de tus padres. Así que anímate y manos a la obra. Bye bye, bye bye.